Aruni Phaingkor Asir Kep Arni Russia dead pen chiklo ejon vet angbong si Ukraine dead along phong Kre Throk airstrike kepaklo pon lebang sojok raratum kedo kedam rigrakta kapheria sonsi dokoklo Birta kiri ponlong atengke adawa por malong air raid siren kangreng ahud raratum RDP pon pesi amethang asai cheklem rentirong pusi birta longpon malom so phit bena bangke sining attack missiles nangkelo ami hisumon ke theglong ansi raratum ka phere lepen kache pachong je aphan towar chiririn tilo lebang so air strike ke paklo pona dim lake Ukraine a capital ki farong so pelong henlo lebang so dim along air strike paman pon pe prang jong setame ongdu missiles lepen drones pen setame Ukraine a along Russia pen nang aplo Kiev a mayor Vitali Klitschko ahin pen ke pachinia tengke Russia pen angkelo missiles anke sining along si pahin nodun laplo normat hedung kana hok abilang bon setame central podel pen inurabang puabang masat so arenga huki suajok sekeranga hemalong an paliponlo normat keso kelang pen chenglo tong sikot pen kerap ke palidun thekjia timatuma phan setame pachesik dinglo lepen halapu armed forces commander in chief Valery Jalutny ke than pona tank ke lapu henlo Russia pen angkelo 11 cruise missiles lepen ballistic missiles aphan ke Ukraine hin pen toware beng ana hotsi phalang nodun derlo Russia hin pen Jasimet Karlempon lake western weapon ke pangsomadin energy facilities lepen government buildings henlo bon setame patumi ki farong sopielong air strike paklopon det pen aphia bangke isi phere meme khangjang no normat raratum ka phere lapen kupisi ke claim jima apu ka chini ne pen Kiev metro arlosi chepang som oason si dolo World Dex report Karbin Long Live